d asefru-agi wis sin, semmaɣ-as Aṭṭan ur nefris. Aṭṭan ad t-neɣleb s ṣṣber d usirem. Gar-aneɣ ad neḍleb tadukli ifassen. Wi ɣlin ad t-nerfed, ad s-neg ifadden. Rebbi ad ɣ-ijerreb anwi i yeḥninen. Lebɣi-nneɣ ad t-naweḍ ma yella di nefhem. Lebɣi-nneɣ ad t-naweḍ, Rebbi ad ɣ-iɛiwen. Lebɣi-nneɣ ad t-naweḍ, ad yekfu leḥzen. Lebɣi-nneɣ ad t-naweḍ, ad ferḥen wulawen. Lebɣi-nneɣ ad t-naweḍ, ad cmumḥen yimawen. Lebɣi-nneɣ ad t-naweḍ, ad nnecraḥen wudmawen. Lebɣi-nneɣ ad t-naweḍ, ad ɣ-d-yuɣal lehna d usirem. Ad d-tezzi lehna d usirem. Ḍelbeɣ deg-wen ma yella isefra-agi ɛeǧben-awen, ma tzemrem ad yi-ten-tṛeǧmem ɣer kra tutlayin s ara fehmen akk wiyaḍ. D ayen ay yesferḥen aṭas. Ttṛaǧuɣ leǧwab ɣur-wen. Tanemmirt-nwen.